Hi, welcome. It's an for YouTube channel here. Tili mumzindazinda umene wa Blantyre kumene kuli tili kuno ndi kuchilimba pano pa Hanifa TV takubweresani nkhani imene kumeneko khomo limene tafikali mwana wa miyezi 8 anasowa zinakhala bwanji takhalani pompo tidziwe kuti tidziwire limodzi kuti chinachitika chenicheni ndi chani kuti mwana wa miyezi 8 asowe. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV. Muli bwanji? Ndili bwino, muli bwanji? Tili bwino. Zipo. Adziwiseni onera dzina lanu. Okay. Komanso ndi ndani kwa mwana amene anasowa inu? Okay, ine ndi Apostle Maxwell Selemani, ndine bambo wake wa Amazing Selemani. Chabwino. Mwana amene adasowa uchi. Oho. Yeah. Ndi Apostle chinachitika ndi chani kuti mwanayi asowe kuti zinakhala bwanji? Okay, of course ineyo ndidachoka hapo ndali mtown. Koma nditabwera madam anandizona kuti tini tsikana amene timakhala naye wa standard 3 amene ali ndi zaka 10. Anapita kunsika kuti akagule mbatatesi. Ndi madam anampatsa mwana kuti amene ukagula mbatatesi upiteni mwanayi. Ine ndikudiriza chapati fo ankapanga samosa ngati breakfast ya Saturday. Chifukwa mwana anasowa Friday. Ndi zili choncho ine ndinafusabe kachikena ndi anaza sanafikebe mwamwayi zitika mwachitsoka kandi mwayi amene ali young brother wanga ananimbira phone timatilameki anango ndifunsa kuna kuti koda chimwene Amazing ali konko ndinamuza kuti Amazing sali kunoku ali ndi Miracle apita kagula mbatatesi ati Miracle ndi naye pansewu pano akulira kuna kuti mwana wabedwa ndeni muona ngati munthu atenga mwana abwera naye kunyumbako ndati kunoku kulibe ndi sindachedweso ndathama kupita pansewu ukampeza kuti mwana amene anaberedwayo amusiyidwa phone m'manja amene anatenga mwanayo adasiya phone amusira Miracle phone m'manja Amazing watengedwa ndi ine sidachedwe kuyatsa phone siku yaka nakuti apapa ndigwiritse ntchitoso pano phone yanga kupa kuchosa simu kadi mu phone umu kuyika mu phone mwanga ndi nditayika mu phone mwanga nangosaka nambala imene ndingayipeze ya mukadi imene kuti ndiyimbe ndi nditayimba ndagwira munthu wakutcholo ndati ndimafuna mwini waka phone ndatola phone seda nene so ndatola mwana wanga wasowa pofuna kuti ndikhalebe ndi umboni wabwino koma naye kuti ndatola phone kuti munthu chakwanisa kuzipanga explain kuti ndi ndani ndananuza kuti ine phone yo ndi anzanga ndipo nzanga makhala kusochi phone yake yabedwa dzulo pa baba shop panabwera ntsikana amene amacheza naye ali nkati mocheza nangu tenta ndibwereke phone nimbe nawo kutenga phone nangu tengeratu ndi nangoza okay mumuze mwina ka phone ndayipeza ndi ndikumane naye nana okay tikumane town mulimbe ndene naona kuti okay apa ndisanapite kumene ndipite kaye kwa polisi ndafotokozere za chimene chachichitikira ndi napita ku polisi yake Chilimba tafika ndapeza ma CID akuweruka ndipo tafotokozera una kuti ineyo ndagwiridwa vuto mwana wanga watani wabedwa ndana kuti mwazi wa bwanji kuti wabedwa ndi nawo zotete kuziwa kuti wabedwa afo amene anatenga mwanayi ndi uyu ndipo mukuyankha waona kuti nzima amene awalandira mwana sakuoneka mpaka napano ndipo ifeso tayang'anang'ana sitinampeza that's why tabwera zapereka report nanatuza kuti okay chabwino ndi chimene tipanga patungo kulembani statement kuti mupite ku nyumba ndipo ineyo monga bambwe ndidakana nana kuti sindikupita ku nyumba chifukwa inuyo munalembedwa ntchito yoti muzititeteza komanso kuti muzipita basi nkhani akuti ndizipita ku nyumba tizizadikirira afufuze ndipo ine ndidakana kuna kuti iyayi wa polisi samaweruka pa ntchito lero ndakupezani tendikolo komwekena kuti mundithandize ndanana kuti okay ndeti pange bwana inuyo ndamene mungandiuze kuti pange bwanji chifukwa ine ndabwera kunoko kusasaka thandizo ndipo polisi wasiyeti mozana kuti okay pezani mayendedwe noka 5 mayendedwe tilibe ndi zinandipasabe mafunso kuti polisi ina iliyonse pamaperekedwa magalimoto so zokhala bwanji kamanena kuti mayendedwe palibe ndi naonabe kuti ndisazichedwetse fo mwana asowa ndi waine so wa polisi waine nangopeza mayendedwe nabuka taxi imene inalinyamula ine ndi ma CID awiri kupita ku Sochi tapita ku Sochi kuja tinatengananso na polisi ena pa Sochi police kupita ku chakwa manje kumene kudabedwa phone ndipo tafika umene galimoto mwathu munatsika wa polisi amene ali wamkazi wa CID wamkazi wa ku Sochi kupo akacheza ndi mwini waka baba shop kukhanga kuti akumufufuza monga mwa ntchito yawo ndeke nakuona kuti atate mukakwireni galimoto kuti mukapange za phone yanu ili galimoto watangokuyana muzota sete takutenga chifukwa chona kuti amene ndakubera iweyo phone kamene kukutengera iweyo phone waba mwana wa miyezi 8 ndi chifukwa cha icho iweyo ndamene uli ndi umboni amene ungatithandize kuti tipeze nzimayi ndi mnyamalo chamakana kuti nzimayi sinimadziwa ndimangocheza naye kumanena nzimayi kuba phone ucha kuti amangocheza naye ndi nzimayi amene akubera phone wabaso chani mwanayi ndi wa miyezi 8 ndi tinanyamuka kuchoka ku Sochi madzulo cha mapast 7
kumabwerera kubwera ku Chilimba, polisi ya Chilimba. Titafika anamfunsa mafunso anakuti amene jayi ninkangocheza naye koma sinema amakhala kumisesa kusochi kumisesa ndeni ninkangocheza naye. Ndiwe dzina munthu ngamache zina dzinosanziwa dzina lake ndikunziwa ndi Susan. Ayiona anacho zina lake ndi Susan. Ndeta toka chabwino nangoza polisi kuti ineni mimi ndatopera kamusiyeni muselo munthu imawa tipange sota tifani mazuwa be ndi usiku mwana sangatani sangapezeke. Ndena bwera kunyumba of course nagone monga mudziwa mwana akasowa nomata ndine mtumiki wa Mulungu mabe mtima umandigundabe kuti no ine ndikagone nyumba muno mwananga akagone kunja. So mama akutaja siku limene sanapezeke mwana sanapezeke from Friday sanapezeke mpaka Saturday. Saturday kutaja mamawa chimene ndinapanga ineyo choyambirira ndidapemphera ndidayandira soko kuchokera kwa bambo anga muzimu sino prophet Rodrick Ntupa. Ananduza kuti mwana wanga ine ndi prophet ndipo uziona kuti mwana amene wasowayi apezeka ndipo leloli dzuwa sililowa. Ndi ineyo ndidagwira mawu kuti nthawi zambiri Mulungu sazachita chinthu asanaulule kwa atumiki yake. That means waulula chimene chicho kwa sino prophet Rodrick Ntupa kuti mwana wanga atani apezeka. Ndiye namba kukhala ndi kulimbika mtima kuna kuti mwana wanga atani apezeka. Chimene chinandilimbisa mtima ndichonena kuti mwana wanga asanabadwe sino prophet Rodrick Ntupa anayankhula mawu kuti mwana amene akazabadwa azakhala wamkazi ndipo adampasa dzina mwanayo asanabadwe. Ndipo pamene nena ndikulimbika mtima kuti ngati prophet adabereka dzina mwana asanabadwe nkuzanena kuti mwana adzakhala wamkazi ndipo mwana nkukhala wamkazi. Ndi kuti chimene angayankhule pa nyengo imene ndikudutsayi chitheka ndi tumbo chichitika. Ndipo ndalimba mtima kwa zaka zanga ndalimba mtima chifukwa ngati tate wanga muzimu ayankhula kuti mwana apezeka ndi kuti inenso ndikhupa kuti mwana atani apezeka. Ndinabwera ku polisi, nditafika ku polisi kuja ndinakumana ndi amene ali wamkulu wa ma CID pa polisi ya Chilimba. Anandina kuti Selemani tabwera ndipo ndapita anazondota uziwa chani ineyo sinalepherepo ntchito ndipo ngati uli ndi chikhulupiriro ngati changachi leloli mwana wako apezeka dzuwa lisanalowe. Wa CID uja sopano anandifotoza amati Chaima. Ndati Mr. Chaima munazona kuti khulupirira mphanga mwamene wawa ndipo mwanayi apezeka. Ndatoke chabwino ndi namba so kulimba mtima kuti ngati wachitetezo wa CID akuna kuti mwapaso ndi bwana akuna kuti mwanayi apezeka namba kulimba mtima. Ndeke nako tinamba kupanga sopano zofufuza kuimba nambala iyi imapezeka ndi azinza akanyamata uja. Ndati tufuna tipeza amene adayankhulana ndi mzimayi. Mwandipezeza ndiye naona kuti analizo kuti apachi mwe mupange mupeze chani mupeze search warrant kuti tikhaende kufufuza kuchokera ku TNM. Ndiye sindachedwa ananena zero zimene ndi Chaima amene wa CID achi. Ndiye analizo kuti koma nimene nyengo yavutira ino mene mulili mu nyengo yopweteka ma search warrant amagulisidwa 10,000. Ndiye naona kuti okay chabwino koma nimene munyengo yanu mulili tikupatsani kwa ulere mukapeza mwanayo kupereka kukhale pambuyo. Ndatoka chabwino kunena amagula kuti zimene ku polisi chabwino. Ndiye anana kuti tikupasani search warrant koma ndalama mupereka mwana akapezeka chifukwa sindingakuzeni kuti mupereke ndalama amene mukudandaula komanso definitely mukuona ngaso ndalama zina. Ndati zonadi ndiye anandipasa search warrant. Ndiye ineyo sinavutika so kupita ku TNM because idali Saturday. Ndinangoimba phone kwa mzimayi wina amene ndikumudziwa timacheza limodzi mwaso ndimatenga kukhala bale wanga. Ananduza kuti anangondipasani ma details kamena phone number imene mwayipeza mu phone imene mwayipeza imene anasidwa mwana kadi imene namba lake ndi chani. Ndiye ndinapereka nawo zoti kuma mukamba kuseja muyambe kuseja kuchokera lachinayi kuti munthu oberedwa iPhone anaberedwa lachinayi kuchokera chama half 10 kupita kumalire wa madzulo ayo wamammawa kani. Ndiye malire ikhale Saturday ikhale Friday ikhale malire yake ikhale 2 o'clock kumene ndidamva zoti mwananga asowa. Ndeti nagwira call inake idayimbiridwa kwambiri kumene ali chama 11 amene adali wa Friday. Nena I think call iyi ikozokhala yofunikira. Komanso imonesa kuti call ija imapempha ndalama. Before pasejo atatumize imonesa kuti makamba zampamba ngati imapempha ndalama that means munthu amapempha transport. Ndeti auza police tatente se namba titayimba namba ijerepeza kuti ndi akulunzo. Nde Chaima Mr. Chaima amene ali CID wa panankhona kuti bwana mukuyankhula ndine Mr. Chaima kuno ku Chilimba timafuna kuti titakumana nanu pali issue imene achitika ndiye zingathike kukumana. Ndiye munthu chasadakane adavomereza. Ndiye tinanyamuka kuchokera kunoku ku Chilimba kuti tikakumana naye kulunzo. Titafika napezanso munthu wakuja ndi wa baba shopuso. Ndana kuti takulandirani ndiye Mr. Chaima anafusafusa na kuti kodi mwalandira ku mulendo aliyense kapena mwayimbidwa ku phone ndi munthu otchedwa Susan.
akuti ndipo munthu ndi mkazi amene ndinaye ku nyumba koma abwera ndi mwana koma mwanayo kundikayikisa ndakumati mwanayo ndi wanga koma kundikayikisa nde ine ndinamba nonso pano chimwemwe kubwera wapolisi ena kuti akupeza kuti aselemani mwana uja ndiuti ngati awakuna kuti akumukayikira ndi mwana uja ndi amene mnayankhula anayankhula somani Mr. Chaima kuti musadandawe mwanayo ndi kuti wapezeka tinanyamuka kuchoka pa barber shop ya Nyamatayi kupita ku nyumba kwake tidafika ku nyumba kwake kuja tinampezadi mwana amene ali amazing ali mu nyumba yawo tikawerenga mtundo umene tinaenda umakwana nditu 10 kilometers patali ukafika kuchoka amene panabedwa mwana kafika umene tinampeza mwana nde wapolisi kuti aselemani mwana uja ndi amene ndati mwana iyi ndi amene ndipo mwana iyi zinake ndi amazing ndipo namwitana kuti amazing mwana uja anandichewukira nkundimwetulira of course adali ofoka because kuchoka anakhala 24 hours asanayamwe bere komanso asanaje zakudya zimene ife timampasa ngati makolo nde mwana uja anali ofoka kwambiri and anandiyang'ana kundilirira kuti ndinyamule ndipo ndinanyamula koma sina kena kwambiri chimwemwe chidachuluka napasa neba anga kuti amunyamule ndinapasa neba anga kuti amene afoza apita kuntchito nthawi maenda limodzi iso ndi madamu sili maenda na ufoyoziwa mna mazi azimaye amakhala kwambiri ndi kukhuzika uchisoni kwambiri naona kuti tiyende na fufuzayi ikoza kutivuta nde ndinatani ndidasiya ku nyumba kuno nde tinanyamuka sopano kuchokera kumeta mpeza mwana kupita ku chipatala apolisi anakuti musana muyamwise mwanayi tiyambira pita ku chipatala kuti akampange check ndipo musanafika ku chipatala mwana uja mwampeza mwapita ku nyumba kuja mwakampeza di kuti mwana uja ndinapeza di mwana uja ndi wanga ndithu amayi amene anatenga mwanayo mnapeza kumwe tinapeza sokonko ndipo amayi wankafuula mokuwa kuti mwana ndi wa ineyo musanditandingere mwana wanga ndi namuyang'ana motuzula maso anga because ndinali mina mungu anakhanga abwezere saso kukhuzika mtima mwanga ngati kankwiyo nomata ndine tumiki koma ndinenso munthu nde kankwiyo kachikadatsabwera ndithu ndi nadzayanga ndamuza iwe mwanayi ndi wako mwandiva ndi anadzana kuti mundikhululukire ndati okay ineyo ndakukhululukira fo mwana wanga ndatani ndampeza yekha nani nano anayo mundikhululukire ndati ineyo ndilibe nazo ntchito chimene ndimasaka ine ndi mwana wa ine kwina kumuzikathana inu ndi aboma koma ine mafuna chani mwana wanga ne mwana amene ndampezamo iwe ndibe nayo vuto imene ndiona kuti unatenga mwana opanda chilolezo mnampeza akutani mwana atampasa zokudya anampasa of course anafoneka kuti wadya koma zina zake moneka kuti mwana bakadya maoneka okay mwana amaoneka kuti wadya koma zakudya zosayenerera monga mwana ineyo mukudziwa kuti pali zokumwazi si zonse zimene mwana angamamwe anampasa enjoy pamene enjoy ife even kunyumba kuno mwana tusini mampasa timampasa yogurt kapena more for zino zimapangidwa mophatikizidwa ni kaka nde napeza kuti mwana uja anampasa kabotolo kamo kajeni ka enjoy kali pa mimba pake akuseweresa komabe amone kuti mwana uja kapolira because linampeza masaya awawa alotupa ndi mendoso inatupa maso kamimbaka kamoneka ngati koti kauma kalowa zinthu zosiyana siyana ndetapita naye kuchipatala kuti mwana amajeso zinthu zosiza size yake nde peza ni mwana mukakamuyamwisa kwambiri zinthu zizazi zikapangidwa akazibhibha mwansanga ndetabwera kunyumba kuno tisanafika kunyumba namba tafika ku polisi kuja ni ku chipatala kutengo umozi atamweza nazo ta mwana afuna kuti akayamwisidwe mwakatiti kuti zimene adadya zija zituluke tafika naye umene tafika naye pa polisi pakukapeza madamu nazo madamu musamuyamwise mwana chifukwa choti iyi tisaitenge kuti kusowa kwa mwana tiitenge kuti ndi ataki imene idatipeza ife ngati azitumike pa banja lathu ndidapemphera kuwapemphera akazi anga komanso mothandizana ndi akuluakulu ena ku chechi kuwapemphera akazi anga kuwapemphera kuti amuyamwise mwana after that anamba muyamwisa mwana inonso mukhoza ndivomereza mwana kakhakuti sana yamwe nthawi itali bere amayi yake kuti ayamwe kumakhala kuvuta koma after kuwapemphera madamu adakwanisa kumuyamwisa mwana kuyilandira bere koma on that time mwana uja amaopa gulu la anthu imaoneka kuti zina zake sizimayende because akaona gulu la anthu amalira anthu kumene mukangokuwa amalira pakakhakuti pala anthu opitirira atatu kupita uko mwana uja ambeza kuti amatani amalira kufika mwina Sunday imene mwana uja wadzilolera bwinobwino pakana panopa mwana wanga ali bwinobwino nde mande pamene amandiimbira foni ku polisi una kuti tiweneka tipite ku court nde nanyamukabe pozindika kuti nayo nkhani kwa ine idandichokere koma wasina kwa mafuna evidence nde nanyamuka ndimozi madamu pita ku polisi ndaloza tipite ku court nanyamuka pita ku court ndipo court kuja anayikamba nkhani chosangalatsa nzimayi sadakane china chilichonse adavomereza kunena kuti ndinamumba mwanayi pogwiritsa ntchito bodza powanyengerera ana amene adanyamula mwana
ndipo ponitenga mwanayi nalibe chiganizo kuti ndikhoza kamupha ayi, koma nali ndi mentality yona kuti mwanayi ndimulere kuti akhale wanga fa chibadwire sinaberekepo ndikusowekera mphaso ya mwana. Banja langa ndikakhala pa banja ikumavuta chifukwa kuti ndilibe mwana. Andimvesese nde akhotha yamapirizabe kumamfunsa mafunso amayankha, ndipo anamfunsa kuvomeza kuti ndinolakwa kuti ndinaba mwana, ndipo ndikupempha ayinoka mwana ndikhululukire, komanso Mulungu andikhululukire, komanso bwalo lindipase chilango chimene ndikuyeneka kukagwira molingana ndi tchimo limene ndidapanga. Pozindika kuti madziwa kukhoti wakhala kuti wavomereza bwinobwino zolakwa zako, umakhala kuti sudatayise nthawi, umalandira chigamulo chokukomera. Mulandu umene uwu ndi 176 ikupezeka pa section 176 imene ukaba mwana mulandu wake ndi ukakhala ku ndende zaka 7. Koma undataya mwanamu zaona kuti chifukwa choti chovomereza zolakwa zako komanso mwanayi adasowa kwa 24 hours. Chilango metu kupatsani ndi chozuza mwana kusaya mabere amayi yake, komanso kuzuza mayi yake amene ali ainwaka mwanawa, komanso bambo amene ali ainwaka mwanawa. Ndetu kupatsani chilango chokakhala ku ndende zaka 2. Ndana mfuza kuti mwakhutisidwa nacho, ngoma ngati simundakhutisidwe mukhoza kupita kamang'ala kuti tione kuti akawunikira bwanja high court. Pa Chingerezi amati akupanga apilo. Akupanga apilo pa Chingerezi. Nde ineyo naonabe kuti of course kumbali yanga ite zida ndichoka. Iyo ida ntchito yawo kuti angofuna akave umboni. Of course pali zinthu zina zake kuti anthu ena akatenge phunziro ndi kuti onaka akuyeneka kulandira chilango. Koma ifeyo mungazitumiti makuphunzana kukhululuka wina ndi nzake. So ife tidakhululuka mavuto ndio kuti anthu aja kapena abale aka munthu amene adatibera ife mwana sadatipeze kuti mwina tikhoza kukambirana kuti mwanayi tiwakhululukire, koma ifeyo mkati mwathu tidakhululuka, tilibe nazo ntchito.